Today, I will read out something which is dearest to my heart. This is a blessing given in form of a message by Divine Mother to one of her children. This is in private possession, therefore, it is not covered in any of the ashram publications. This was given to me by Arup Subuddhi of Raurkela, to whom I owe my gratitude. I had shown this to Dr. Alok Pandey, who opined that this appears to be genuine and the possessor did not wish to part with it. Therefore, this has not been published in ashram publications. This has been translated to Odia by this brother. Both the original and the translation were published in Odia Aurovillian, a bilingual magazine published by Sri Aurobindo Trust, which owns the First Integral School of Odisha. Remember me. Remember, my child, I am always with you, deep in your soul, at all hours. Remember, I watch over your life and progress with love and care and guide your uncertain steps. Remember me, wherever you may be in the world. Repeat my name whenever you have a little time to spare. I am present everywhere. To see and feel my presence, my child, you have only to switch on inner light. I am inside you, outside you, above and below. You can feel my love with only a little warmth. On your side, remember, I never scold or punish. That is not my way. I am pouring my love in your heart day and night. I am pouring my love in your heart day and night. Remember, I am a mother, father, counselor, and queen. Remember me always, for I am your closest, faithful, and dearest friend. Hide nothing from me. Depend on me for all your needs. Remember, you are my child. You are my child. I can never be ashamed of you. Whatever you do, remember me. I can never be ashamed of you. Whatever you do, remember me. I shall give you sunshine, laughter, and joy in life, which no one can take away from you. In spite of your 1,000 mistakes, hold on to me. In spite of your 1,000 mistakes, hold on to me. Remember, my child, I can never fail. Tell me your plans and dreams. I am always with you. Remember, I love and protect you. Remember me when afraid. No one can do any harm to you. I want you to be really good, always happy. My child, remember, I live in the hearts of all living beings, human and animal. When you are kind to anyone, remember you are kind to me. Be generous as the ocean. Fill the world with good thoughts and feelings. Be straight and simple. Remember me always without fail. Enter your heart to know what I like. Remember never to tell a lie. I shall put within your heart, I shall put within your reach all that is noble and beautiful. Have the utmost goodwill for all. Remember, all are my children. Remember me for any help, for I am always with you day and night. I am always with you day and night. Remember, my child, your life is worth living only in the service divine. Mother. ଏହାପରେ ଓଡ଼ିଆ ଅନୁବାଦ। ମନେ ରଖ ମୋତେ, ଜଗତ ଜନନୀ ଶ୍ରୀମା କୌଣସି ସନ୍ତାନକୁ ଦେଇଥିବା ଅଭୟବାଣୀର ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାନ୍ତର। ଏହା ପ୍ରକାଶିତ ହୋଇନଥିଲେ ମଧ୍ୟ ବହୁଳ ପ୍ରସାରିତ। ମା ଇଂରାଜୀରେ ମାଇ ଚାଇଲ୍ଡ ସମ୍ବୋଧନ କରିଥିଲେ। ଏଠାରେ ଚାଇଲ୍ଡକୁ ବାବୁ ଭାବେ ଭାଷାନ୍ତର କରାହୋଇଛି। ଭଉଣୀମାନେ ପାଠ କଲାବେଳେ ବାବୁ ସ୍ଥାନରେ ମା ଶବ୍ଦ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ଅନୁରୋଧ। ମନେ ରଖ ବାବୁ ମୋର, ମୁଁ ସବୁବେଳେ ତୋ ସହିତ ଅଛି, ତୋ ଆତ୍ମାର ଗଭୀରରେ ସବୁ ସମୟରେ। ମନେ ରଖ, ତୋର ଜୀବନ ଓ ପ୍ରଗତିକୁ ମୁଁ ସଜାଗ ଓ ସ୍ନେହପୂର୍ଣ୍ଣ ଦୃଷ୍ଟିରେ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିଥାଏ।
तोर असतर्क पाद को बाट कढ़ाई नौ थाए। पृथ्वी रे जेउठी भी ताहा सबु बेले मते मने रखिथिबु। जेतेबेले टिके फुर्सत पाइबु मते मने पकेइबु। मु सबुठारे अछि बाबू। मोर उपस्थिति अनुभव करिया पई केवल तोर अंतरर प्रदीप को प्रज्वलित करने को हेब। मु तो भितरे अछि, बाहरे अछि, ऊर्ध्वरे और अधरे अछि। सामान्य उष्मता दे तू मोर भल पाइबा को अनुभव करि पारिबु। मने रख, मु केबे गाली मंद करे नाही बा दंड दिए नाही। ताहा मोर चलनी नुहे। दिन राति अहरह तो हृदय मु मोर भल पाइबा अजाड़ी दउछि। दिन राति अहरह तो हृदय मु मोर भल पाइबा अजाड़ी दउछि। मने रख, मु तोर माता, पिता, परामर्शदाता और साम्राज्ञी। मोते सर्वदा मन रखिथिबु, कारण मु तोर निकटतम, विश्वस्ततम, प्रियतम बंधु। मो पाखरे किछि गोपन रखिबु नाही। तोर जावतीय प्रयोजन पाई मो उपरे निर्भर करिबु। मने रख, तू मोर संतान। मु केबे ही तो पाई लज्जित हेबि नाही। जहा बा करिबु मोते मने पकई करिबु। मु तो पाई केबे लज्जित हेबि नाही। जहा बा करिबु मोते मने पकई करिबु। मु तोते देबी सूर्यालोक, हस और जीवनर उल्लास, जहा केही तोठारु छड़े नहीं पारिबे नाही। तोर सहस्र त्रुटि विच्युति सत्वे मते धरी रह। तोर सहस्र त्रुटि विच्युति सत्वे मते धरी रह। मने रख बापा, मु तोते केबे भी निराश करिबे नाही। मोते तोर योजना और स्वप्न सबू कह, मु सबु बेले तो सांगरे अछि। मने रख, मु तोते भल पाए और निरापत्ता दिए। भय लागिबो जेतेबेले मते मने पकेइबु। तोर केही किछि क्षति करि पारिबे नाही। मु चाहे तू प्रकृत भल मनीष हुओ, सबु बेले खुशी रह बाबू मोर। मने रख, मनीष और पशु मु सबु जीवंक हृदय रे बास करे। जेतेबेले तू कहा प्रति दयाशील हेउ, मने रख, तू सेतेबेले मो प्रति दया प्रदर्शन करू। तू सागर परि उदार हुओ। सारा संसार को शुभ चिंतन और अनुभव रे पूर्ण करी दे। सड़ख और सरल हुओ। केबे ही भूली जा नहीं मोते सर्वदा मने पकाइबाकू। निज हृदय रे प्रवेश करी खोज मोर कौन प्रिय। मने रख, केबे मिथ्याचार करिबु नाही। मु तो निकट को आनीदेवी जहाँ सबु सुंदर और संभ्रांत। समस्तक पई रखिबु असीम सदिच्छा। मने रख, सभी मोर संतान। जेकोसी साहाय्य पई मते मने पकाइबु, कारण मु तोर पाखे पाखे अछि दिवारात्र। मु तोर पाखे पाखे अछि दिवारात्र। मने रख बाबू, केवल दिव्य सेवारे निवेदित हेले ही जीवन तोर बंचिबार उपयुक्त हेब। धन्यवाद।